Ah, sa beauté. Ah, ma reine. J'avoue que nous l'accompagnions à la piscine pour l'admirer en maillot. Ah, sa beauté, dont elle n'avait nullement conscience, qui la rendait d'autant plus séduisante, nous frappa tous. Son talent et son charme achevèrent d'en faire l'une des nôtres. Je la lis, la vois, l'entends. Ah, ma reine. Elle incarne en deux notes et un souffle tout ce qui me touche dans l'art. La nudité de l'émotion qu'aucune afféterie n'habille pour la rendre présentable. Ah, mais non, mais il serait obscène d'en dire plus. Ah, sa beauté. Ah, ma reine. Jeune génération, alors je n'y suis pas indifférent. Plus encore que dans ma jeunesse. De même, certains vieux n'ont rien égaré en route de leur élan juvénile qui me met en émoi. Ah, sa beauté. Ah, ma reine. Il nous arrive encore de descendre une bouteille sans personne pour nous engueuler. Ah, sa beauté. Comment dire? Une sorte de maison de campagne en pleine ville. Ah, sa beauté. C'est une bénédiction mystérieuse venue d'on ne sait où. Se tient toujours un peu au-delà de notre regard et nous dépasse. Espèce de fresque incroyable. Voilà, donc je suis en plein dedans. C'est passionnant. Ah, sa beauté. Dans toutes ces subtilités, ces lectures. Suspendu entre deux états. C'est très haletant, je trouve. Raconte-moi une histoire. Ton histoire. Notre histoire. En s'autorisant de la poésie. Le talent me frappe d'autant plus que je sais à quel point cet art est délicat. Voilà, sensuel, belle. Oui, non, c'est un remarquable créateur. Découvert tôt, il ne m'a jamais quitté. Nous en sortîmes émus.